Buenos días, querido hermano, querida hermana. Te doy la bienvenida en esta nueva mañana que Dios ha preparado para ti. Hoy quiero acompañarte en algo que transformará completamente tu día. Comenzar cada decisión bajo la dirección divina del Señor. ¿Cuántas veces nos levantamos y empezamos a tomar decisiones desde nuestra propia sabiduría, olvidando que hay un Padre amoroso que desea guiar cada uno de nuestros pasos? Este momento es especial porque vas a aprender cómo entregar tu día completo en las manos de Dios antes de que tomes cualquier decisión importante. Cuando el sol comienza a brillar, hay una oportunidad sagrada de alinear tu corazón con la voluntad perfecta del Altísimo. Si hoy enfrentas decisiones difíciles en el trabajo, en tu familia, en tus finanzas o en tus relaciones, esta oración es para ti. Te invito a permanecer hasta el final porque lo que experimentarás aquí tiene el poder de cambiar no solo tu día, sino el rumbo de tu vida entera. Escribe en los comentarios "Decido con Dios", para que juntos formemos una comunidad que coloca al Señor en primer lugar cada mañana. Prepárate para sentir cómo la presencia del Espíritu Santo ilumina tu mente y tu corazón en este amanecer glorioso. El poder de comenzar tu día bajo la dirección de Dios está en reconocer que sin Él nada podemos hacer correctamente. La Biblia nos enseña en Proverbios capítulo 3, versículos 5 al 6, que debemos confiar en el Señor de todo corazón y no apoyarnos en nuestra propia prudencia. Cuando reconocemos a Dios en todos nuestros caminos, Él endereza nuestras veredas y nos guía hacia decisiones sabias. Muchas veces tomamos decisiones apresuradas basadas en nuestras emociones del momento o en la presión de las circunstancias externas. Pero cuando oramos primero, cuando buscamos el rostro de Dios antes de actuar, recibimos una claridad sobrenatural que no proviene de nosotros. El Señor Jesús mismo nos mostró este principio cuando pasaba noches enteras en oración antes de tomar decisiones importantes en su ministerio. Si el Hijo de Dios necesitaba orar antes de decidir, ¿cuánto más nosotros necesitamos su dirección en cada momento de nuestras vidas? Hoy aprenderás que cada decisión tomada en oración es una decisión bendecida por el cielo mismo. Padre Celestial, en este hermoso amanecer venimos delante de tu presencia con corazones abiertos y espíritus necesitados de tu dirección. Reconocemos que sin ti nada somos, que sin tu sabiduría caminamos en oscuridad y confusión. Hoy te entregamos cada decisión que debemos tomar, desde la más pequeña hasta la más importante de nuestras vidas. Señor, ilumina nuestra mente para que podamos discernir tu voluntad perfecta en medio de todas las opciones que se presentan. Que tu Espíritu Santo sea nuestra brújula infalible, que nos muestre el camino correcto cuando estemos en la encrucijada. Padre amado, sabemos que tú tienes planes de bien para nosotros, planes de prosperidad y no de calamidad. Por eso confiamos plenamente en que cada paso que demos bajo tu dirección nos llevará exactamente donde necesitamos estar. Gracias, porque tu palabra promete que si alguno de nosotros tiene falta de sabiduría, la podemos pedir y tú nos la das abundantemente. Hoy reclamamos esa promesa sobre nuestras vidas y sobre cada decisión que enfrentamos en este día glorioso. Señor Jesús, tú que conoces el principio y el fin de todas las cosas, guía nuestros pensamientos en este día. Que cada idea que surja en nuestra mente sea filtrada por tu verdad y tu amor infinito hacia nosotros. Ayúdanos a no tomar decisiones impulsivas basadas en el temor o en la ansiedad que a veces nos invade. Enséñanos a esperar en ti, a no adelantarnos a tu tiempo perfecto, ni a retrasarnos cuando tú dices, avanza.
que tengamos la sensibilidad espiritual para reconocer tu voz entre todas las voces que intentan confundirnos hoy. Padre, cierra las puertas que deben estar cerradas, aunque nos parezcan atractivas desde nuestra perspectiva humana limitada. Abre las puertas que deben estar abiertas, aunque nos parezcan difíciles o desafiantes en este momento de nuestras vidas. Danos valentía para obedecer tu dirección, incluso cuando no entendamos completamente el porqué de tus caminos superiores. Confiamos en que tú ves lo que nosotros no podemos ver y sabes lo que nosotros no sabemos. Por eso entregamos el control total de nuestras decisiones en tus manos poderosas y amorosas. Espíritu Santo, te pedimos que seas nuestro consejero constante durante todo este día que comienza ahora mismo. Recuérdanos las promesas de Dios cuando la duda intente paralizarnos ante una decisión importante que debemos tomar. Trae a nuestra memoria las veces que Dios ha sido fiel en el pasado para fortalecer nuestra fe. Que no olvidemos cómo el Señor nos ha guiado antes y nos ha librado de tomar caminos equivocados. Cuando estemos a punto de decidir basados en lo que vemos con nuestros ojos naturales, ayúdanos a ver con ojos espirituales. Que podamos discernir entre lo que parece bueno y lo que verdaderamente es bueno según los planes divinos. Señor, si hoy tenemos que tomar decisiones en el trabajo, danos sabiduría para actuar con integridad y excelencia. Si debemos decidir sobre nuestras finanzas, muéstranos cómo administrar fielmente lo que tú nos has confiado para tu gloria. Si enfrentamos decisiones en nuestras relaciones, enséñanos a amar como tú amas y a perdonar como tú perdonas. Que cada elección que hagamos refleje tu carácter santo y tus principios eternos. Señor Jesús, ayúdanos a tener paciencia para esperar tu respuesta cuando oramos pidiendo dirección en nuestras decisiones importantes. A veces queremos respuestas inmediatas, pero tú tienes tiempos perfectos que debemos respetar y honrar con nuestra espera confiada. Enséñanos a estar quietos y conocer que tú eres Dios, que tú tienes el control absoluto de todas las cosas. Que no nos adelantemos a tu tiempo, tomando decisiones apresuradas que luego lamentaremos profundamente en nuestros corazones. Pero tampoco permitas que la parálisis del análisis nos impida avanzar cuando tú ya nos has dado luz verde. Danos el equilibrio perfecto entre la acción y la espera, entre el movimiento y la quietud ante tu presencia santa. Padre Celestial, protege nuestras decisiones de la influencia negativa de personas que no te conocen o no te honran. Que sepamos distinguir entre los consejos sabios que vienen de tu pueblo y las opiniones vacías del mundo. Rodéanos de consejeros piadosos que nos dirijan hacia ti y no lejos de ti en cada encrucijada de la vida. Dios Todopoderoso, te pedimos que nos libres de tomar decisiones basadas en el orgullo o en el deseo de impresionar a otros. Que nuestras elecciones sean motivadas únicamente por el deseo de agradarte y glorificar tu nombre en esta tierra. Líbranos de la trampa de buscar nuestra propia gloria cuando tomamos decisiones que deberían reflejar tu gloria solamente. Ayúdanos a ser humildes para reconocer cuando nos hemos equivocado y necesitamos cambiar de dirección rápidamente sin justificarnos. Danos la gracia de rectificar el rumbo cuando tu Espíritu nos muestre que hemos tomado un camino equivocado. Señor, sabemos que incluso cuando cometemos errores en nuestras decisiones, tú puedes redimir esas situaciones para bien. Pero hoy pedimos que nos guardes de tomar decisiones equivocadas desde el principio del día que comienza ahora. Que cada paso que demos sea ordenado por ti, que cada palabra que digamos sea inspirada por ti.
Que cada elección que hagamos sea una extensión de tu voluntad perfecta, manifestándose en nuestras vidas terrenales. Padre misericordioso, pedimos perdón por todas las veces que hemos tomado decisiones sin consultarte primero a ti. Reconocemos que muchas veces hemos actuado según nuestra propia voluntad y luego te hemos pedido que bendigas nuestros planes. Hoy queremos cambiar ese patrón destructivo y vivir de la manera correcta que tú nos enseñas en tu palabra. Ayúdanos a buscarte primero en cada situación antes de decidir cualquier cosa importante o incluso aparentemente pequeña. Que nuestra primera reacción ante cualquier dilema sea orar y no preocuparnos ni actuar impulsivamente sin pensar. Señor Jesús, tú nos prometiste en tu palabra que si permanecemos en ti y tus palabras permanecen en nosotros, pediremos lo que queramos y nos será hecho porque nuestros deseos estarán alineados con los tuyos perfectamente. Hoy reclamamos esa promesa poderosa y pedimos que nuestros deseos sean transformados para coincidir con tu voluntad divina. Que lo que queramos sea exactamente lo que tú quieres para nosotros en cada área de nuestras vidas. Espíritu Santo, te pedimos que nos des señales claras cuando debamos tomar decisiones importantes que afectarán nuestro destino. No pedimos señales por incredulidad, sino por el deseo genuino de acertar en tu voluntad perfecta para nosotros. Habla a nuestro corazón con esa voz suave y apacible que reconocemos cuando estamos en comunión íntima contigo. Confirma tu dirección a través de tu palabra, a través de circunstancias providenciales y a través de la paz sobrenatural. Que experimentemos esa paz que sobrepasa todo entendimiento cuando estamos tomando la decisión correcta según tus planes. Y cuando algo no sea tu voluntad, que sintamos esa inquietud en nuestro espíritu que nos alerta del peligro. Señor, sabemos que tú no eres autor de confusión, sino de paz y orden en todas las cosas. Por eso cuando hay confusión en nuestra mente respecto a una decisión, sabemos que debemos esperar más claridad. No permitas que tomemos decisiones importantes cuando estamos confundidos, cansados, enojados o bajo presión emocional intensa que nubla nuestro juicio. Padre Celestial, bendice especialmente a quienes hoy deben tomar decisiones en nombre de otros que dependen de ellos completamente. Para los padres que deben decidir sobre la educación, salud o bienestar de sus hijos, dales sabiduría sobrenatural divina. Para los líderes que toman decisiones que afectan a muchas personas bajo su responsabilidad, guíalos con tu mano poderosa. Para los médicos que deben decidir tratamientos que salvarán vidas, ilumina sus mentes con tu conocimiento infinito y perfecto. Para los jueces que deben tomar decisiones legales que impactarán familias enteras, dales discernimiento justo y misericordioso. Señor, ayuda a cada persona en posición de autoridad a buscar tu rostro antes de ejercer esa autoridad. Que recuerden que todo poder viene de ti y que rendirán cuentas por cómo lo usaron en esta tierra. Dales el temor reverente de Dios, que los mantenga en el camino correcto cuando tomen decisiones importantes hoy. Que no abusen de su posición, sino que la usen para bendecir y edificar a otros, según tu corazón. Señor Jesús, te pedimos dirección específica para las decisiones financieras que muchos deben tomar en este día que comienza. Para quien debe decidir si compra o no algo importante, muéstrale si es tu tiempo o debe esperar pacientemente. Para quien enfrenta deudas y debe decidir cómo pagarlas, abre caminos de provisión que aún no puede ver. Para quien tiene oportunidad de invertir o emprender un negocio, revela si esa puerta viene de ti o no. Padre, sabemos que tú eres dueño del oro y la plata, que todo te pertenece en el cielo y la tierra.
Por eso confiamos en que tú puedes suplir cada necesidad según tus riquezas en gloria por Cristo Jesús nuestro Salvador. Ayúdanos a ser buenos administradores de lo que nos has confiado y a tomar decisiones financieras sabias. Líbranos de la avaricia, del amor al dinero y de la tentación de enriquecernos rápidamente por medios dudosos. Que nuestras decisiones financieras reflejen principios bíblicos de mayordomía fiel, generosidad y confianza en tu provisión constante. Padre amado, te pedimos que dirijas nuestras decisiones en el área de la salud física y emocional hoy. Para quien debe decidir sobre hábitos alimenticios, dale disciplina y sabiduría para cuidar el templo del Espíritu Santo correctamente. Para quien enfrenta adicciones y debe decidir buscar ayuda, dale humildad y valentía para dar ese paso crucial. Para quien debe elegir entre diferentes tratamientos médicos, guía a los profesionales y confirma la decisión correcta claramente. Señor, sabemos que nuestro cuerpo no nos pertenece, sino que fue comprado por precio de sangre preciosa. Por eso queremos honrarte con nuestras decisiones respecto al cuidado de nuestra salud física integral y completa. Ayúdanos a no descuidar nuestro bienestar por estar demasiado ocupados en actividades que no son prioritarias realmente. Pero tampoco permitas que nos volvamos obsesionados con nuestro cuerpo, olvidando que somos seres espirituales principalmente. Danos el equilibrio perfecto en todas las áreas de nuestra vida, para tu gloria y nuestro bienestar integral. Espíritu Santo, te pedimos que nos ayudes a tomar decisiones que edifiquen y no destruyan nuestro testimonio cristiano. Que cada elección que hagamos hoy refleje el carácter de Cristo en nosotros ante un mundo que observa. Ayúdanos a decidir con integridad, incluso cuando nadie nos esté viendo excepto tú, que todo lo ves siempre. Que no transijamos nuestros valores bíblicos por conveniencia temporal o por presión social de quienes no te conocen. Danos la valentía de ser diferentes, de nadar contra la corriente cuando sea necesario para honrar tus principios eternos. Señor Jesús, tú nos llamaste a ser luz en medio de las tinieblas y sal en medio de la corrupción. Ayúdanos a tomar decisiones que brillen con tu luz y preserven los valores del reino de Dios. Que nuestras elecciones inspiren a otros a buscar tu rostro y a vivir de acuerdo a tu voluntad perfecta. Que nunca seamos piedra de tropiezo para nadie, sino más bien ejemplo vivo de lo que significa vivir bajo tu dirección. Padre Celestial, te pedimos dirección para las decisiones que debemos tomar respecto a nuestro tiempo y prioridades hoy. Enséñanos a redimir el tiempo porque los días son malos y las oportunidades se escapan rápidamente de nuestras manos. Ayúdanos a decidir sabiamente entre lo urgente y lo importante, entre lo bueno y lo mejor en cada momento. Que sepamos decir no a las cosas que nos distraen de tu propósito principal para nuestras vidas. Danos la disciplina para dedicar tiempo de calidad a la oración, al estudio de tu palabra y a la comunión contigo. Pero también ayúdanos a equilibrar nuestra vida espiritual con nuestras responsabilidades familiares, laborales y sociales apropiadamente. Señor, sabemos que tú nos has dado 24 horas en cada día y que eso es suficiente para cumplir todo lo que tú has planeado. Por eso confiamos en que cuando seguimos tu dirección, el tiempo se multiplica y alcanza para todo lo necesario. Líbranos de la trampa de vivir ocupados pero improductivos, corriendo pero sin avanzar hacia tu propósito divino. Dios Todopoderoso, te pedimos que nos ayudes a tomar decisiones que honren a nuestra familia y fortalezcan nuestros lazos familiares. Para quien debe decidir cómo invertir tiempo con sus hijos, muéstrale las prioridades correctas que edificarán esas relaciones.
Para quien enfrenta decisiones sobre el cuidado de padres ancianos, dale recursos y sabiduría para honrarlos apropiadamente. Para quien debe balancear las demandas del trabajo con las necesidades familiares, establece límites saludables y claros. Señor, sabemos que la familia es tu idea original desde la creación y que tú deseas que vivamos en unidad. Por eso pedimos que nuestras decisiones fortalezcan y no debiliten los vínculos familiares que tú has establecido divinamente. Ayúdanos a ser pacientes, comprensivos y amorosos, incluso cuando los miembros de nuestra familia nos frustran o decepcionan. Que podamos ver más allá de las fallas y reconocer el potencial que tú ves en cada uno. Danos sabiduría para saber cuándo hablar y cuándo callar en los asuntos familiares delicados y complejos. Señor Jesús, te pedimos dirección para las decisiones ministeriales y de servicio que enfrentamos en tu iglesia hoy. Para quien debe decidir dónde servir, muéstrale el lugar exacto donde tú quieres que use sus dones espirituales. Para quien lidera ministerios y debe tomar decisiones estratégicas, dale visión clara de tu voluntad para esa obra. Para quien enfrenta oposición en el ministerio y debe decidir cómo responder, dale mansedumbre y firmeza simultáneamente. Padre, sabemos que todo servicio genuino debe fluir de una relación íntima contigo y no de obligación religiosa. Por eso pedimos que nuestras decisiones de servicio sean motivadas por amor a ti y no por culpa o presión. Ayúdanos a servir con excelencia, pero sin caer en el perfeccionismo que nos roba el gozo del servicio. Que podamos trabajar como para ti y no para los hombres en todo lo que hagamos para tu reino. Bendice cada decisión que tomemos hoy respecto a cómo usar nuestros dones, talentos y recursos para tu gloria. Espíritu Santo, te pedimos que nos guardes de tomar decisiones basadas en el temor que paraliza y roba la fe. Ayúdanos a decidir desde la fe y no desde el miedo a las consecuencias negativas que imaginamos en nuestra mente. Recuérdanos que tú no nos has dado espíritu de cobardía, sino de poder, amor y dominio propio siempre. Que podamos arriesgarnos cuando tú nos lo indicas, confiando en que tú nos sostendrás incluso si fallamos humanamente. Señor, sabemos que el temor al hombre pone lazo, pero el que confía en ti será exaltado finalmente. Por eso decidimos hoy confiar en ti más que en las opiniones de las personas que nos rodean constantemente. Líbranos del temor al fracaso que nos impide intentar cosas nuevas que tú has puesto en nuestro corazón. Líbranos del temor al rechazo que nos hace buscar la aprobación de los hombres más que la tuya. Que el perfecto amor que tú tienes por nosotros eche fuera todo temor que intenta gobernarnos hoy. Padre Celestial, te pedimos que bendigas cada decisión que tomemos hoy con el sello de tu aprobación divina. Que al final de este día podamos mirar atrás y ver que cada elección fue guiada por tu mano poderosa. Gracias porque no nos dejas solos para decidir, sino que prometes guiarnos con tu consejo y recibirnos en gloria. Confiamos en que tú completarás la buena obra que comenzaste en nosotros y nos llevarás a cumplir tu propósito. Señor, sabemos que tus caminos son más altos que nuestros caminos y tus pensamientos más altos que nuestros pensamientos. Por eso nos rendimos completamente a tu dirección, aunque no entendamos todo lo que estás haciendo en nuestras vidas. Confiamos en tu carácter perfecto, en tu amor inagotable y en tu fidelidad que permanece para siempre inmutable. Gracias porque podemos descansar sabiendo que tú diriges los pasos del justo y te deleitas en su camino siempre. Señor Jesús, te pedimos que nos des discernimiento espiritual para reconocer las oportunidades que vienen de ti hoy.
que no dejemos pasar puertas abiertas por incredulidad, ni crucemos puertas cerradas por terquedad humana y orgullo. Ayúdanos a ser sensibles a los tiempos y las sazones que tú estableces en nuestras vidas soberanamente. Que sepamos cuándo es tiempo de sembrar y cuándo de cosechar, cuándo de hablar y cuándo de callar. Padre, sabemos que hay un tiempo para todo bajo el cielo según tu sabiduría perfecta e infinita. Por eso pedimos sincronización divina en cada decisión que tomemos durante este día que tú nos has regalado. Que estemos en el lugar correcto, en el momento correcto, haciendo lo correcto según tu voluntad perfecta. Líbranos de adelantarnos a tu tiempo, tomando decisiones prematuras que traerán frustración y dolor innecesario. Líbranos también de retrasarnos por miedo o pereza cuando tú ya has dicho que es tiempo de actuar. Danos el equilibrio perfecto entre la acción y la espera confiada en tu tiempo soberano y perfecto. Espíritu Santo, te pedimos que nos ayudes a tomar decisiones que construyan puentes y no muros en nuestras relaciones. Que nuestras palabras edifiquen y no destruyan, que nuestras acciones unan y no dividan a las personas que nos rodean. Ayúdanos a decidir perdonar incluso cuando el dolor es profundo y la herida parece no sanar completamente. Que podamos soltar el resentimiento que nos ata al pasado y nos impide avanzar hacia el futuro. Señor Jesús, tú nos enseñaste a perdonar 70 veces 7, es decir, siempre y sin límites establecidos. Por eso pedimos la gracia sobrenatural para perdonar como tú nos has perdonado gratuitamente a nosotros cada día. Ayúdanos a decidir bendecir a quienes nos maldicen y orar por quienes nos persiguen injustamente en esta vida. Que podamos vencer el mal con el bien en cada situación que enfrentemos durante este día hermoso. Danos la humildad para pedir perdón cuando hemos ofendido a otros con nuestras decisiones o acciones pasadas. Padre amado, te pedimos que nos des sabiduría para tomar decisiones financieras que reflejen generosidad y no avaricia. Ayúdanos a decidir dar con alegría, sabiendo que tú amas al dador alegre que da sin esperar recibir. Que podamos ser canales de bendición para otros y no represas que acumulan egoístamente todo para sí. Enséñanos a diezmar fielmente, reconociendo que todo lo que tenemos proviene de tu mano generosa y amorosa. Ayúdanos a ofrendar sacrificialmente cuando tú toques nuestro corazón para apoyar tu obra en la tierra. Señor, sabemos que no podemos superar tu generosidad y que tú abres las ventanas de los cielos para derramar bendición hasta que sobreabunde cuando somos fieles en honrarte con nuestros bienes materiales siempre. Por eso decidimos hoy ser generosos como tú eres, generoso con nosotros cada día de nuestras vidas. Líbranos del amor al dinero que es raíz de todos los males según tu palabra santa. Ayúdanos a usar el dinero como herramienta para bendecir y no como amo que nos esclaviza. Dios Todopoderoso, te pedimos dirección para las decisiones educativas que enfrentamos en nuestras vidas y familias hoy. Para los estudiantes que deben decidir qué carrera estudiar, revela tu llamado específico para sus vidas claramente. Para los padres que deben elegir dónde educar a sus hijos, muéstrale las instituciones que formarán su carácter. Para quienes consideran estudios adicionales o cambios de profesión, confirma si es tu tiempo o deben esperar. Señor, sabemos que el temor de Dios es el principio de la sabiduría y el conocimiento del santo, la inteligencia. Por eso pedimos que toda educación que recibamos esté fundamentada en tu verdad y no en filosofías vacías. Ayúdanos a buscar conocimiento, pero también sabiduría, a desarrollar habilidades, pero también carácter piadoso y santo.
Que nuestras decisiones educativas nos preparen para cumplir el propósito que tú tienes para nuestras vidas. Líbranos de la trampa de decir sí a todo y terminar sobrecargados sin poder cumplir nada bien. Ayúdanos a evaluar regularmente nuestras prioridades y ajustarlas según los cambios en nuestra vida y circunstancias. Señor Jesús, tú nos enseñaste a buscar primero el reino de Dios y su justicia, prometiendo que todo lo demás nos sería añadido según tus promesas fieles y verdaderas, siempre cumplidas en nuestras vidas fielmente. Por eso, decidimos hoy reorganizar nuestras prioridades para alinearlas con tu voluntad perfecta para nosotros cada día. Que nuestras decisiones diarias reflejen estas prioridades establecidas y no solo sean palabras sin acción real. Señor Jesús, te pedimos dirección para las decisiones que involucran nuestra participación en causas sociales importantes hoy. Para quien siente el llamado a involucrarse en ayuda humanitaria, confirma si es tu voluntad y cómo hacerlo. Para quien puede usar su voz para defender a los vulnerables, dale valentía para hablar sin temor. Para quien tiene recursos para apoyar causas justas, muéstrale dónde invertir para máximo impacto transformador real. Padre, sabemos que la religión pura y sin mácula delante de ti es visitar a los huérfanos y viudas en sus tribulaciones y guardarse sin mancha del mundo, según tu palabra clara y directa, siempre verdadera. Por eso queremos vivir una fe práctica que se manifiesta en acciones concretas de amor al prójimo. Que nuestras decisiones de involucramiento social sean motivadas por compasión genuina y no por buscar reconocimiento humano. Ayúdanos a ser sal y luz en nuestra comunidad, marcando diferencia real en la vida de otros necesitados. Dios Todopoderoso, te pedimos que nos ayudes a tomar decisiones que reflejen esperanza incluso en circunstancias difíciles. Ayúdanos a decidir confiar en tus promesas cuando todo a nuestro alrededor parezca derrumbarse completamente hoy. Que podamos mantener una perspectiva eterna que nos ayude a no desesperarnos por problemas temporales presentes. Líbranos del pesimismo que nos paraliza y nos impide ver las oportunidades que tú colocas en nuestro camino. Ayúdanos a ser personas de fe que inspiran esperanza en otros que están desanimados o deprimidos profundamente. Señor Jesús, sabemos que tú eres nuestra esperanza viva y que en ti tenemos un ancla segura para nuestra alma en medio de las tormentas de la vida que enfrentamos constantemente cada día vivido. Por eso decidimos poner nuestra esperanza en ti y no en circunstancias cambiantes o personas falibles siempre. Que nuestras decisiones reflejen la confianza absoluta en tu fidelidad, que nunca falla ni nos abandona jamás. Padre amado, te damos gracias por escucharnos cada vez que clamamos a ti buscando tu dirección divina perfecta. Gracias por tu promesa de guiarnos con tu consejo y recibirnos después en gloria eterna contigo para siempre. Confiamos en que tú perfeccionarás la obra que comenzaste en nosotros hasta el día de Cristo Jesús glorioso. Declaramos que este día será diferente porque lo comenzamos bajo tu dirección y no bajo nuestra sabiduría limitada. Que cada decisión que tomemos hoy nos acerque más a ti y al cumplimiento de tu propósito eterno. Cubrimos este día con la sangre preciosa de Cristo que nos protege de todo mal y nos guía. Gracias porque podemos descansar sabiendo que tú ordenas nuestros pasos cuando confiamos plenamente en ti siempre. En el nombre poderoso de Jesús, oramos y declaramos que tomaremos decisiones sabias hoy y siempre. Amén.
Querido hermano, querida hermana, si esta oración tocó tu corazón hoy, te invito a compartirla con alguien que necesite dirección divina en sus decisiones. Escribe amén en los comentarios para que podamos formar una cadena de fe y oración juntos. No olvides suscribirte a este canal para recibir más mensajes que edificarán tu fe cada día. Que la bendición del Señor Jesús esté sobre tu vida, tu familia y cada decisión que tomes hoy. Que su paz, que sobrepasa todo entendimiento, guarde tu corazón y tu mente en Cristo Jesús. Ve en paz, sabiendo que Dios dirige tus pasos y tiene planes de bien para ti. Amén.